O nogo tongo, nini ama babu song tongo nogo. Hwnkhe nini ama babu song swngya da sabo phaikha bwrwi? Hai, ang swngkha ta, sada tani bwrwi hwno. Hwnkhe tamo sakha nini ma babu song? Borok sakha tunwi ri hinwi, hwnkhe ang bo bwrwi nukgwn hwnwi saibo tunwi ri hinwi sala. Hwnkhe nwng logi logi, logi logi da tong phaikha aphuru? Hwnkhe biyang talangwi tongwi kha sana? Salsa tongkha nogo. Boro o? Chini nogo. Nini nogo salsa tong. Hamjakma bwrwino nogo tubugwi salsa muthurokha. Nokni ma pha swngkha, nwng a bwrwi sabo hwnwi. Hwnkhe chwla sakha, ani hamjakma bwrwi hwnwi sakha buma buphano. Logi logi no chwlani buma bupha sakha, a bwrwino nogo twlangwi rwdi hwnwi. Chwla sakha, bui nuk bainai hwnwi sario twlangwi rwnai hwnwi tongmani. O gothona wngkha 6 tarikni, hwnkhe 8 tarik wngkha bwrwini ama babu chwlani mungtwi case rwi rwkha, hwnkhe norok Sagar Debbarmani boyos wngkha 18, hwnkhe bwrwini wngkha 14, umor kasui kho, hwnkhe norok full video nai naidi. Chwng khoroknwi hamjagwi tonglaio hwnwi sakha. Tabuk police romwi tonijak Sagar Debbarmano Radhapur PS o. Yagulo bo sak baithang tamo sakha khwnai naidi, romphrejakmani patimungni, romphremani patimungni case no rwjakmani yagulo Sagar Debbarma tei Radhapur PS ni OC. Ang Radhapur thana tubujakmani hwnkhe ani bwrwi ang bai, tini koi tarik wngkha? Tongra di hwnai, nini bumung tamo sakha risa? Ani bumung khe Sagar Debbarma. Nini jeta nwng bwrwi hinwi samani abo bini bumung khe? Bini mung khe Radhika. Tak sasidi, nwng tamni bagwi oro tubujak? Bini babu mane ang bai tonjini ang bono mane romphre rok bo tonjini soton rok lang jobordosti khe. Hwnkhe ang le amtwi rok mas ma khai, ang logi ang dara tong tei masa. Bo jisuna khana hai khe sai mano ta ko. Norok kaijakjak da? Hwnkhe nwng bai khe ani bwrwi ni saka. Tabuk tang se bo ang bai choli tong kha ba. Buphuru ni simi choli tong? Iko bal 3-4 sapta. 3-4 sapta hai. Boro, boro ni bwrwi bo? Bo ena ki. Bo boro tong? Bo tabuk bo wngko tangnai khum, khum. Nwng khe boro tong? Ang khe Loi Project. Hwnkhe bahai khe malai kha norok? Chwng obo kaisa program thang phuru malai. Program thangwi. Hwnkhe nwng boro twlangwi thangkha bono, nwng bo? Ang bono bo ano mela nai, mela nai logi san hwnkhe ang saka, "Into apa hai," hwnwi. Hwnkhe bini bai bo tei masa tongo Priya hwnwi, hwnkhe Priya tong hwnkhe borok ano ri hino hai hwnwi buji kwtal. Hwnkhe hai hwnwi sa hwnkhe ang hai khe. Obo se borok puila tarpore khe hasa hai liya hwnkhe tarpore nogo tei thangwi teisa hai jugo kana hwnwi bono simi ta. Nwng bono thangnai 6 tarikni horni simi boro tonwi kha? Ang bo nogo. Nogo? Nwng bo bai tongkha 6 tarikni simi? Nwng boro tongba agi khe? Ang nogo tong. Nini nokni borok rok khe nono kwmajakmani saimaya da? Nwng ki bo bai de bara tong? Hwnkhe? Ang bai, ang nogo twlang ta. Bo nogo tongo, nini ama babu song tongo nogo. Hwnkhe nini ama babu song swngya da sabo phaikha bwrwi? Hai, ang swngkha ta, sada tani bwrwi hwno. Hwnkhe tamo sakha nini ma babu song? Borok sakha tunwi ri hinwi, hwnkhe ang bo bwrwi nukgwn hwnwi saibo tunwi ri hinwi sala. Hwnkhe nwng logi logi, logi logi da tong phaikha aphuru? Hwnkhe biyang talangwi tongwi kha sana? Salsa tongkha nogo. Boro o? Chini nogo. Nini nogo salsa tonmani pore, 6 tarikni simi wngkha khe tini koi tarik wngkha? Tini 8 tarik. Hwnkhe 8 tai bad baki din khe boro tonwi rikha na? Tu bono nai khe bini kaka song. Ang aphuru bol thung tong ta football. Hwnkhe nwng bo bai horsano tong rwgo? Hwnkhe nwng bo bai 3 sapta hai se hamjak lai kho? Hwnkhe tabuk bini buma bupha song to nwng bono jobordosti khlai kha hinwi sajak kha tamo? Amtwi hinwi sao ta bini buma bupha song mani. Ano ang se bokhorok muthungwi twlang twibo, soberok twlang twibo. Hwnkhe oro je tamo sanai supermarket o dokan rwnai rok no phunuk hwnkhe mo hai hwnkhe. Ang se sina aswk twlang kha hwnkhe ta. Nwng bo jagani bono twlang? Ang bono supermarket. Hwnkhe nwng khe nini aro nini hamjakma bwrwi twlang phuru nwng bai da thu na bono alka muthuo? Ang. Nwng bai muthuo? Nwng mono tom bai twlang kha? Scooty bai. Dara, dara. Gan thani tei mas dara tongo bo. Sikiri bai hini tei. Hwnkhe tabuk nwng tamo sanai, nono to bwrwi sai rwkha, rape rok khaio hinwi. Ang to rape khaya, ani bwrwi ba ang bo bai se hamjak tong khe ba wngkha ta. Wngkha? Mane relationship tongkha? Hwnkhe tabuk to, nini je bwrwi hinwi nwng sai tongmani, bini nokni borok rok nwng bukhuk muthubwi twlango, kidnap khai hwnwi sai tongo, nwng abono tamo, nwng tamo sanai? Mane ang kidnap khaiya do dara, oro dogano tongnai rok borok ang tabuk phano thangwi sai mano. Ang aphuru kuai kaisa pai hinwi darang banta hwnkhe kwrwi hinwi ang pai manliya. Hwnkhe o next day kaisa dogano pai kha hwnkhe bo aphuru aro darani gana dara bachajak. Hwnkhe ang tarpore thangwi ang bo chalok maya lama kolo aswk ang nukya. Hwnkhe ang chalok kha scooty, tarpore bo kaka wngwi thangkha. Hwnkhe bono kunu chwng ta aswk khaya. Ani bwrwi ba ang tong bono mwtwi rok hinwi ba. Hwnkhe tabukni bwrwini age bai nini age bwswk? Age ano khe 15. Nwng pori da tong? Bo class o? 12. Boro? Ungko Kokrakhal asa sibi. Nini bwrwi khe, nini hamjakma bwrwi khe boro? Sasa o. Bo class o? Ano 8 o, 8 o wngnai. Class 8 o se pori tongkha na? Bo school o? Sasa o. Hinkhe norok sai mankha na Sahu Debbarma tamo bagwi police bai romjakha. Hinkhe bwrwini buma bupha romphre hinwi bwsajwkno direct case rwi rwkha. Mister Nirmal Debbarma, bo phaiwi kaisa contact rwkha je bini